Kotona Hambai, welcome. Ang kedua sal agi dana pray jomatiani kompos kaisa samung ani bakau belai na kapasing logo te record sikon satu boy anak kerarimang ani bakharok mutoi kalayu apro খুব সম্ভব 1974 আপনার sama 1976 ang আপনার radio sabi kabin permission naon bijrang khol sar bijrang khol ang dalai hambai an gitar jugal ri ma bagi a gitar tamne rok sikam rok bung rok bokai kya o gan or samuno ang surasan proper ang solo kerja silongo bor saka as surasan pro sini ani bupayong sukendo tao university ni belai kotor post ko tong bo apro khub juta de gana cheng eklogi tong lai or samong ang puda pokha saiya haipano jesu muito mano abno dana prime seklai me phano angno resabnani jatiyo gana prime beri takoro o brogni do phajoto ham thoma kawai thangdi abono puito khaidi thayani lama nadi o brogni do phajoto ham thoma kawai thangdi abono puito khaidi thayani lama nadi kaitorni hamza nadi thayani lama nadi o brogni do phajoto kang ya phango ebiya domno eden thai blung ton mani thai blung tu saro sima phang kai ta sa di khorai kha kai to ta sa di khorai kha kai to orogni kena apai no charu saka kha kai tor bai no orogni do phajoto ohorni esa ohor bai kagai Inanang kasensaro Ramani tisa boranang angka Ikang ibrotika Pohorani desa Pohor baik kagui Inanang kasensaro Langani pisha boranai angka tekangai brorotika rasinang jagai suhani kaitor tekhani nongkorui paika kalbari kroso sarui
Ya phải có gì thang tươi nô Ya phải có gì thang tươi nô Sum sum nong bro ro A tươi nô nang y Ka tươi kang ma po đi Ô bro ni đâu pha cho tôi thô mát rawi thăng đi abo no poito khai đi kaya ni lama nati kai torni hamza mukha đi kaya ni lama Oh, bro, ni do fa jo to